Quand je dors, je ne peux pas regarder si Shadrach dort ou Wenn ich pas. schlafe, ich achte noch nicht mal darauf, ob Shadrach am Einschlafen ist oder nicht. Non, Nein, je prie et je reste dans ma ich chambre. bete, ich bleibe mein Zimmer. Mais qui veille sur lui? Aber wer wacht auf ihn? Qui veille sur Anouche? Wer wacht auf Qui veille sur Michel? Wer passt auf Michel? Sogar papa parfait né ben Sogar Papa, der nimmt je dors là. Ich schlafe tief ein. Ja. Qui veille sur lui? Wer passt denn auf ihn? Il y a un homme qui s'est réveillé le matin, sa femme mort à côté de Es lui. gab einen Mann, der ist morgens aufgestanden und musste feststellen, dass Mais si seine nous Frau... nous réveillons avec nos Aber familles, wenn wir mit unseren Familienmitgliedern aufstehen können, oh, c'est Dieu et Dieu seul. und nur Gott. Alléluia. Amen. Ceux qui ont perdu des gens durant l'année, Familienmitglieder im Lauf dieses Jahres nous les verloren haben. dépensons en quoi? Was sind wir denn besser als sie? Qu'est-ce que nous faisons de Was plus machen que wir denn eux? so Besseres als sie? Mais l'Éternel a enlevé une personne dans la Er famille. hat ein Familienmitglied einfach weggenommen. Alléluia. Peut-être que c'était la personne la plus calme de la Ich famille. weiß, die ruhigste Person in der Familie. Mais nous sommes là avec nos familles. Wir sind da mit unseren Familienmitgliedern. Nous sommes là Wir sind da avec nos amis. mit unseren Freunden. Pour seulement quitter la maison, venir à l'église, Nur unser Haus zu verlassen, um in die Kirche on zu kommen. discute. Wir diskutieren. On vient en Wir retard. kommen doch mit Absicht zu spät. Tellement fort. Si tu devais te réveiller à 9h, Wenn du um 9 Uhr aufstehen müsstest, Dieu vient te réveiller à 12h. um 12 Uhr. Tu ne te réveilles pas. Und du Il vient en retard. Si weil Dieu Gott zu vient en spät retard pour te gekommen réveiller, ist, weil Gott zu spät gekommen ist, ça sera quoi? wirst du dich freuen? Ce ne sont pas nos vêtements qui nous réveillent. Es sind nicht unsere Wecker, die uns wach machen. Mach laut, wie du willst. Ils ne vont pas se Ich réveiller. glaube nicht, dass die Toten da Ce n'est pas aufstehen. notre vêtement qui nous Es ist réveille. nicht unsere Wecker. Il y a Dieu qui nous réveille quand notre vêtement sort. Trotzdem. Amen. Ici en Europe, Hier in Europa, il y a tellement beaucoup de choses es gibt so viele Sachen, qui nous fait rater l'action de die grâce. dazu führen, dass wir diese Quand Dankbarkeit je nicht suis mehr haben. malade, Wenn ich krank je vais bin, prendre ma carte de AOK, ich nehme meine AOK-Karte. je vais aller là-bas chez le docteur, on va me traiter, je ne donne pas de Ich l'argent. werde behandelt sein, Mais ich pour brauche Geld. guérir, Aber um geheilt zu ce n'est sein, pas cette carte-là, hein, nicht diese Karte wird ni es les dafür sorgen. médicaments. Weder noch die C'est Medikamente. Dieu. Es ist Amen. Gott. Alléluia. Amen. Si tu prends ta Wenn du voiture, dein Auto nimmst, tu pars en du Belgique, fährst nach Belgien tu arrives und là-bas, du kommst auch c'est da pas parce gut que an. tu as un neues Auto, Nicht, weil du ein neues Auto hast, parce que Dieu t'a conduit es ist, weil jusque-là. Gott dich bis dahin geführt hat. Parce que dans la même Weil auf autorité, il y a demselben des gens qui ont Autobahn connu es l'accident. gibt Menschen, die Unfälle gebaut haben. Donc ce n'est pas parce Also, que es tu ist es nicht, dans Weil ich ICE. in der ICE drin bin, schnellste Zug der Welt. Ce n'est pas ça. Es ist nicht wegen der C'est Sache. Dieu. Es ist Gott. Donc si tu vois tout ce que je suis en train de te rappeler, parce que c'est un beobachten dimanche will, weil es ist de ein dire Sonntag, merci. sich Donc je zu suis en train de... bedanken, Je suis en train de... Anointed deine deine Gedanken. Gedanken zu erneuern. Anointing. Yeah. Pour que tu vois Damit du wirklich wieder combien de erkennen choses que le sollst, Seigneur a wie fait. viele Sachen hat der Herr für dich getan. Vous savez qu'il y a des mamans qui ont mis au monde Wisst ihr nicht, dass es Mütter gibt, die Kinder auf die Welt et les gesetzt haben? anciens enfants là ne grandissent pas. Und diese Kinder wachsen nicht. Mais vous, moi mes enfants ont grandi. Bei mir, meine Kinder sind L'enfant erwachsen. de Christelle a grandi. Physisch bist du noch so wie ein Zweijähriger. Donc qu'est-ce qui a fait que Was Dieu hat dazu geführt, dass Gott puisse prendre Solange et la faire sich um grandir? Solange so kümmern Qu'est-ce soll, que damit sie Solange a so donné? wächst? Was hat Solange Gott gegeben? Gnade. Amen. Alléluia. D'autres femmes sont parties mettre au monde. Manchen Frauen sind sogar dahin gegangen, um Kinder zu L'enfant est gebären. revenu, la mère est morte. Das Kind ist zwar geboren, aber die Mutter ist gestorben. Ou l'enfant est mort, la mère est revenue. Das Kind stirbt und die Mutter lebt weiter. Et ça, c'est encore dur. Das ist noch schlimmer. Parce que ton corps est déjà déformé. Körper wurde schon deformiert. Mais tu n'as rien. Ende war das umsonst. Donc chaque fois que tu vas te laver, tu vas te voir que mon corps est déformé, mais je n'ai rien entre mes mains. Duschen gehst, du Toute siehst, wie la dein vie. Körper deformiert war und dafür hast du nichts bekommen.
Und das wird dein Leben lang bleiben. Alléluia. Il y a des choses qu'on oublie même de dire merci à Dieu. Es gibt so On Sachen, die oublie. wir dabei vergessen, Gott Danke zu sagen. On le trouve que c'est Für uns, normal. es ist selbstverständlich. normal. Das ist normal, das ist Ce das n'est ja. pas normal. Es ist nicht selbstverständlich. Ce n'est pas Es ist normal. nicht normal. Alléluia. Pastor Johan ist da. Pastor Johann ist da. Seine Mutter ist noch am Leben, ne? Dein Vater auch. Warum? D'autres personnes n'ont plus de père ni de mère. Weder Vater noch Mutter. On a beaucoup de choses à dire merci à Dieu. Uns beide mehr bedanken können. Sans oublier Ohne la respiration. diese Luft, die wir haben zum Atmen. Comment tu reçois et tu inspires encore. Am Atmen bist. Weißt du überhaupt was? Est-ce que tu sais même comment tu le fais? Weißt du, wie du das überhaupt machst? Est-ce que tu sais comment tu mal? Sonst fällt es dir schwer. Comme je dis, je prends mon écharpe là, je roule ça dans ma tête. Je vais plus bien respirer. Da kann ich nicht mehr so richtig Mais c'est atmen. mon corps, non? Das ist doch mein Körper. Il fallait que je continue à Ich respirer. hätte doch weiter Ça atmen montre können. que je n'ai pas Es le ist schon contrôle beweis, dass ich keine sur ma Kontrolle propre habe respiration. über meine eigene Atmen. Je n'ai pas le Ich contrôle. habe keine Kontrolle. Parce que vers a du contrôle. Et maintenant, quand je suis même debout, je n'ai pas de contrôle. Et quand je suis en train de dormir, Da habe ich noch nicht mal die Kontrolle bei voller Bewusstsein, okay? Und wenn ich am Schlafen bin, wer hat dann die Kontrolle? vers a du contrôle. Non, on a beaucoup de choses à Das dire heißt, es merci gibt à viele Dieu. Punkte, wofür wir uns bei Gott bedanken können. Alléluia. Amen. Je veux qu'on s'élève. Ich On möchte, va dass dire wir merci à Dieu. dass wir uns nochmal bei Gott bedanken. On va dire merci à Dieu. Wir werden uns bei dem Herrn bedanken.